Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas minggu enda sada kemalemen ate kal i bas kegeluhenta, sada keriahen ukur si tetap sigejapken i bas geluhta. Adi i bas kegeluhenta si tep-tep wari e, tetap siinget ras sigejapken Dibata la pernah nadingken kita. E maka ngataken bujur kita man Tuhan, i bas minggu enda banci denga kita jumpa i bas ngikuti perpulungen jabu-jabuta, bage pe si persiapken dirita ikut kita ngorati Kata Dibata sebagai perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda. Jadi man banta kerina kekelengen kami, mari sipesikap lebe perukurenta, sipindo gegeh ras siendesken kegeluhenta man Dibata. Ertoto kita. Kerina kami anak-anakNdu nggejapken kiniulinndu, Tuhan. Ras pe kerina kami anak-anakNdu, mesikel kal kami tetap iajariNdu ras ipegegehiNdu kami, i bas kami ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus endam pertoton ras pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kam kerina, Kata Dibata si menjadi renungenta i bas minggu enda erpalasken kitab 1 Kronika pasal 29 ayat 10 seh ku bas ayat 14. Adi i bas bahasa Indonesia, kitab 1 Tawarikh pasal 29 ayat 10 seh ku bas ayat 14. I bas kita ngoge enda, i jenda nari iogeken kami kata enda, gelah erlayas i bas kita ngangkai ras ndalankenca i bas kegeluhenta. Bagenda katana. Daud muji Dibata. I adep-adepen kerina perpulungen e, ipuji Daud Tuhan nina, "Tuhan Dibata nunini kami Jakup, terpujilah Kam asa lalap seh rasa lalap. Kam kap si mbelin, Kam kap si terberita, Kam kap si mulia, Kam kap si muliana dingen Kam kap si mada kuasa. Kerina langit ras doni Kam si madasa. Kam raja kap, pemerentah i babo kerinana. Kerina erta-erta ras kebayaken rehna i bas Kam nari nge. Kam merentah kerinana alu kuasa ras gegehNdu, janah Kam ngasup erbahan kalak jadi si mbelin dingen erkuasa. Genduari, o Dibata kami, ikataken kami bujur man baNdu, dingen ipuji kami gelarNdu si mulia. Sebab bangsaku ras aku tuhu-tuhu la ngasup mere man baNdu, sebab kerina ialoken kami i bas Kam nari nge, janah kami ngulihkenca ngenca man baNdu kai si enggo iberekenNdu man kami." Cibarenda palas pengogenta i bas perpulungen jabu-jabuta, janah tema si ibereken man banta e me kap erta ras kebayaken i bas Tuhan nari. Enda mengajak kita ngerenungken kata enda guna persiapen i bas pelaksanaan kerja rani si ilakoken kita i belang-belang GBKP enda. Salam kekelengen, salam mejuah-juah man bandu kekelengen kami kerina. Sada hal lebe ikataken kami man bandu kekelengen kami, si ndauh kal i bas kami nari. Perpulungen ni Tuhan si lit i bas Mbetong, Kuta Mbelin, Klasis Tiga Binanga. Semangat ras mejuah-juah man bandu. Bage pe la lupa kami ngataken mejuah-juah man bandu perpulungen ni Tuhan si lit i bas Rumah Sumbul, si lit i bas Klasis Lubuk Pakam. Salam i bas Tuhan man bandu kerina. Kekelengen kami, i bas kita ngorati Kata Dibata si jadi perenungen arah Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami, sada hal si menjadi perenungen man banta emkapen. Kai kin keriahenta nggeluh selaku anak-anak Dibata? Guna njabap si enda mungkin sada dampar kalak banci ngatakensa, "Keriahenku nggeluh adi sehat-sehat mejuah-juah aku." Dampar si deban banci ngatakensa, "Adina kerina ulih pendahinku, banci ternikmati aku ntah pe ternanami aku." Ras si debanna. Tapi perlu siinget kekelengen kami kerina. Sada hal si erbahanca meriah ukurta nggeluh i bas doni enda, adi kita tetap mengingat bahwa kegeluhenta enda, pendahinta, ras kerina si lit i bas doni enda, enda merupaken pemere Dibata man banta. E maka, i bas kegeluhenta enda pe perlu siergaken Dibata, ras perlu siinget kerna pasu-pasu Dibata i bas kegeluhenta enda. Tetap pasu-pasu e erdahin i bas kerina dampar kegeluhenta. Baik i bas gegehta, baik i bas kesehatenta, pendahin ras ulih si man alonken i bas kita erdahin i bas doni enda. Bage ka pe siinget bahwa pengalamen si mereken pengajaren si berharga man banta e, kerina adalah bekas cara Tuhan mereken man banta. E maka i bas dampar-dampar si debanna pe, baik ketika kita sakit, tapi kita ngejapken e lit kuasa Tuhan pasu-pasuna si nemani kita. Ras si debanna, la banci enda silupaken i bas geluhta. Adi e jadi sada persinget, bahkan kita tetap mengingat karya Tuhan e erdahin bas kita, pasti enda kita kerina i bas kegeluhenta. Lit pengarapenta, seh makana pengarapen e erbahanca ngasup kita ngataken bujur man Tuhan. Janah ngataken bujur man Tuhan muat bagin ka kita i bas kerja raninta, emkapen sebagai salah sada bentuk mpehaga Tuhan i bas kegeluhenta, bagi si isingetken i bas kitab Ulangen pasal 16 ayat 10. Mpehaga Tuhan asa si lit i bas kita, jadi sada perayaken ras keriahenta nggeluh i bas Tuhan. E maka bagin si peduaken, masuk kita ku bas perikopta enda. Kai si ituriken i bas kitab 1 Tawarikh pasal 29, ayat 10 seh ku bas ayat 14. Enda isina emkapen kerna puji-pujin Daud man Dibata. I ja i bas puji-pujin Daud man Dibata enda mengandung dua unsur si iangkatken kami i jenda. Sada lebe, pengakun Daud man Dibata, si peduaken pengataken bujur man Dibata. Jadi i bas dua bagin si mbelin si iangkatken kami i bas perikopta enda, kerna pengakun lebe si idah i jenda. Pengakun si ituriken Daud man Dibata sebagai Raja si mada sinasana, ras Dibata e me si empuna sinasana. Enda banci si idah i bas ayat 10 sampai dengan 12 dan seterusna. Uga Daud nurikensa bahwa igejapkenna i bas kerina si ialokenna i bas Dibata nari, banyak sekali kemenangen-kemenangen si ibereken Dibata arah kepemimpinenna, arah kehadirenna man bangsana, bage pe posisi Daud selaku raja i bas kerajan si mbelin si ipimpinna, enda kerina igejapna i bas Dibata nari. E maka mesikel kal Daud gelah banci min pantek rumah pertoton e, sebagai lambang kehadiren Dibata nandangi bangsa si ikelengina e. Dengan daya dan upaya si ilakoken Daud, rumah pertoton e banci min pajek. Ini kerinduanna. Amin pe rumah pertoton enda adi dalam sejarah mengukir, Salomo ka nge enda kari banci mantekisa, tapi prakarsa dan kerinduan itu teridah i bas keinginan ras pe pengakun Daud i lebe-lebe Dibata. E maka si peduaken, teridah i bas perikopta enda, uga Daud ngataken bujur man Dibata. Selaku anak-anak Dibata, la banci kita lupa ngataken bujur man Tuhan. Jadi kai si ituangken Daud i bas ngataken bujur man Tuhan? Adi sinen i bas pasal 29 enda tertuang i bas ayat 13, ayat 15 sampai 17, bage pe seh ku bas ayat 20, teridah i jenda ungkapen Daud ngataken bujur man Tuhan. Daud nuriken ras ngataken bujur man Tuhan, la terjeng arah pribadina, tapi bangsa e ermulia dingen mehaga ibahan Tuhan. Enda kerina iungkapken Daud sebagai pengataken bujur man Dibata. Daud sebagai pemimpin, sebagai raja man bangsana. Bangsa enda pe ermulia dingen mehaga ibahan Dibata, enda bukan dari hasil prakarsa Daud sendiri bage pe arah kengasupen bangsa enda maka ia mehaga. Tapi pelin-pelin i jenda perbahanen Tuhan. Daud erpengakun makana ia ras bangsana enda hanya sebagai bangsa si pertandang ras perlajang kal ngenca. Tapi dalam keberadaan Daud bage pe bangsana e, e me bangsa si ipimpinna e, teridah i jenda uga Dibata la pernah mpermelaken bangsana ras kalak si ikelengina. Ibahan Tuhan mbelin kuasa Tuhan si nemani bangsana, mbelin pemere Dibata si iberekenNa nandangi kegeluhen kalak si erkemalangen man baNa, janah ijadikenNa arah kuasaNa bangsa enda jadi mbelin. E maka ipebelin Daud ras bangsa si ipimpinna e tetap erpengarapen man Dibata, sebab i bas Tuhan mereken kerina si iperluken bangsa enda. Teridah i je bekerja pasu-pasu Tuhan, seh maka keriahen ukur e banci ialoken bangsana i adep-adepen bangsa si tetap erpengarapen man Dibata. E maka i jenda teridah i bas ngataken bujur e, bangsa enda tetap ermeriah ukur, banci erbahan si payo ras pe mereken persembahen ku bas Rumah Pertoton. Ungkapen rasa syukur kepada Tuhan bukan hanya teridah i bas babah, tapi dari aksi mereken persembahen man Tuhan sebagai wujud nyata kalak si ngataken bujur man Tuhan. E maka arah Kata Dibata si jadi oratenta i bas bahan perpulungen jabu-jabuta enda. Kai kin pesan si banci jadi pelajaren man banta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta enda? Pelajaren dingen pesan si banci ibuat kita arah kata enda emkapen. Kerina erta ras kebayaken si lit bas kita perlu tetap siinget e me pemere Dibata. Adi i bas Matius 6 ayat 19 seh ku bas ayat 20, harta doni, harta surga adalah Tuhan si madasa, adalah kepunyaan Tuhan. E maka la lit dalinta bermegah diri terhadap kemampuan kita, tapi terhadap segala kai si imiliki kita, enda rehna i bas Tuhan nari, sebab Ia me si mberekenca. Alu bage kita kerina i bas ngergaken kai si ibereken Tuhan e man banta, marilah selaku perpulungen ni Tuhan, ampeken kerina pengarapenta man Dibata si mada geluhta e. Ngataken bujur kita man Dibata si enggo mereken si nasa lit i bas kita. Arah kinilitenta, arah erta-erta si lit bas kita, arah kebayaken si lit i bas kita, uga maka kita banci mpehaga Dibata i bas kerina si ialoken kita e i bas geluhta. Sebab lit enda bas kita, erkiteken Tuhan percaya kepada kita dari apa yang kita miliki, la silupaken Dibata, tapi kita ngataken bujur ras tetap mpehaga Ia i bas kerina si nasa lit i bas geluhta. Bage pe bagin si peduaken, pesan ras pelajaren si banci sibuat. Kita kerina sebagai anak-anak Dibata enggo ngenanami pasu-pasu Tuhan. Jadi adi kalak si enggo ngaloken pasu-pasu Tuhan, dia juga harus bisa menjadi berkat kepada orang lain. Alu kai kita banci jadi pasu-pasu? Si pertama mungkin banci kita arah si lit i bas kita, muat bagin kita guna banci mendukung dahin-dahin pelayanan gerejanta. Ikut kita muat bagin i bas pelaksanaan kerja rani. Ikut ka kita muat bagin mendukung dahin-dahin pekabaran Injil i bas gerejanta GBKP enda. Ras pe banci ka kita nampati kalak musil, diberu balu-balu, si man sampaten arah kiniliten si ibereken Dibata man banta. bage pe pesan ras pelajaren si banci sialoken arah Kata Dibata si menjadi renungenta enda si peteluken e me: Mere kita man Tuhan labo erpalasken keriahen ukurta. Sebab adi keriahen ukurta sungkun, langa tentu meriah ukur Tuhan ngaloken keriahen ukurta e. Tapi mere kita man Tuhan Dibata, palasna emkapen kiniteken ras kesetianta sebagai anak-anak Dibata man Tuhan Dibata. Jadi palasna adalah iman. Palasnya adalah kesetianta sebagai anak-anak Dibata, ngergaken Dibata arah kai si lit i bas kita. Sebab adina ikataken kari palasna mere man Tuhan keriahen ukur ninta, megati keriahen ukurta e langa layak man Tuhan. Tapi jadikenlah palas kita memberi adalah iman kepada Tuhan. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, lit dua si menjadi diskusinta. Iogeken kami si pemena. Turiken pemahamenta kerna ayat 14 i bas bahan perpulungen jabu-jabuta enda. I bas ayat 14 enggo ndai sioge teridah i jenda bahwa Daud sebagai raja, i bas ia memiliki jabaten, i bas ia memiliki kebayaken, enda kerina labo erkite-kiteken kehebatenna ras usahana. Tapi enda kerina erkite-kiteken pemere Tuhan. E maka nina i jenda, "Bangsaku ras aku tuhu-tuhu la ngasup mere man bandu. Bage pe sebab kerina enda ialoken kami i bas kam nari." Artinya, dari kengasupenna, baik i bas pemere-pemere si enggo ialokenna e, sada hal igejapken Daud, adi arah kengasupenna secara pribadi, labo ia ngasup mere man Tuhan. Tapi i bas kerina pemere-pemere Dibata si enggo ialokenna, baik i bas kuasa ras kinibayakenna, enda kerina i bas Dibata nari kal enda uluna ialokenna. E maka selanjutna nina Daud, "Kami enda ngulihkenca man bandu kai si enggo leben ialoken kami i bas kam nari." Artinya, ketika bangsa ini memberi kepada Tuhan, enda kerina erkiteken enggo leben alokenna. Jadi mere man Tuhan e hanya sebatas ngulihken kai si enggo pernah alokenna. Jadi ingat, ketika kita memberi kepada Tuhan, labo enda erkiteken gegehta, tapi erkiteken enggo leben sialoken pasu-pasu i bas Dibata nari. Me wajar nge siulihken sada bagin man Tuhan. Labo kerina kal ipindo Tuhan bas kita nari. Labo kerina habis dikeruk oleh Tuhan apa yang sudah pernah kita terima dari Dia, ntah pe kai si enggo pernah iberekenNa, tapi sebagian berikanlah kepada Tuhan. Enda me si ikataken Daud i bas ayat 14. E maka i bas penungkunen si nomor 2, kai dage upayanta gelah stabil adi banci surplus keuangen gerejanta GBKP enda? Ya, si banci silakoken muat bagin kita kerina. I bas muat bagin e kita kerina, asa patutna bagi si enggo ialoken kita i bas Dibata nari, kasihlah sebagian hak Tuhan, kembalikan kepada Dia. La banci lang, adi kerina kita muat bagin mpehaga Tuhan arah kai si enggo sialoken i bas Ia nari, keuangen GBKP pasti tersampat dingen terpuji gelar Dibata. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Sipermuliaken Dibata arah erta ras kinibayaken si enggo sialoken kita i bas Tuhan nari. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo jadi perenungen man kami. Pasu-pasu enda gelah idalinken kami sura-suraNdu i bas geluh kami. I bas Kristus kami erpengendes ras ertoto man baNdu. Amin.